Wede, lagi santai. Ada burungnya, Pak? Jangkrik, no, sama jangkrik. Ngapa jangkrik pakai suara burung? Nah, itu kan biar supaya jangkrik itu ngerti bahwa di sekitar sini ada burung. Oh iya. Jadi dia harus hati-hati jangan keluar. Ada burung apa aja nih? Oh, nggak ada. Oh, salah nanya gitu ya. Nggak ada saya. Ada berapa jenis jangkrik di sini, Pak? Banyak. Banyak ya? Jangkrik di sini saya memang koleksi. Oh, koleksi. Iya. Emang jangkrik ada jenisnya? Ada jenisnya. Jenisnya apa aja ya? Jangkrik itu macam-macam, Pak. Jangkrik itu terbagi menjadi dua. Oh, berdua dua suku kata. Dua alam. Dua alam. Ya, ada jangkrik darat, jangkrik udara. Oh. Ada saya punya teman jangkrik di Nurdin ada tuh. Saya. Eh, Bray, gua hari ini udah ada di rumah soib gue, Jabrik bin Nurdin. Wah, ini settingan baru luar biasa. Kita terkesan kayak di Jogja ya. Ah, iya. Ini namanya pintu apa sih kalau ini? Goblok. Maksud lo? Bapak ngatain saya. Saya nanya nih pintu ini apa namanya? Gebyok. Oh, Gebyok. Oh, gebyok ya. Yang begini. Wah, Itu tabok. Tabok ya. Tapi filosofi gebyok ente tahu nggak? Filosofinya apa ya? Gebyok tuh ada filosofi. Oh, ada filosofinya. Kenapa dia ukurannya nggak pernah ya bukan Lebih dari tahu, bukan lebih dari tahu. Oh, gitu. Tapi menurut pribadi nih ya, Ah. gebyok itu nggak pernah sampai pasti pendek, lebih pendek dari kepala. Oh, gitu. Terus ininya ada halangan. Ada iya ada apa namanya? Endakan-endakan. Pundakan. Iya. Tujuannya apa? Waduh. Jadi kenapa gebyok ini harus ada apa endakan Pundakan. Dan nggak pernah tingginya tuh Lebih dari kepala. Lebih dari kepala. Filosofi orang kalau ke rumah itu harus pamit. Permisi. Oh. Toto kromo. Hah? Enggak. Apa tuh? Enggak ikut dia. Tata krama. Oh iya. Saya tahu Toto Hudi. Iya. Nah, Bray, Jabrik ini dulu kalau kita kupas ma zaman dulu ini dia dulu nama grupnya apa dulu, Pak? Nama grupnya Jablay. Ya coba Jablay. itu. Ah, yang benar. Iya. Itu melanggar ini loh undang-undang IT. Beneran. Jabrik, Bopak, Aji Siaga, Pelayau. Oh gitu. Jadi Jabrik ini dulu satu grup ame Bopak, Ajis Gagap. Tahun berapa itu kebentuk tuh? Tahun 2000, tahun 2000-an dah. Tahun 2000 ya. Awal kebentuknya bagaimana tuh? Apa ketemu di arisan? Apa gimana begitu? Punya awalnya Bopak. Bopak kan udah lebih dulu terkenal. Iya, dulu di Komite Tengah Malam deh. Nah, Nah. ini dia Komite Tengah Nah, ini Malam dia, yang jago. Terus Ajis gabung duluan tuh sama Bopak. Heeh. Tiba-tiba gue ikut ini ajang pencarian bakat lomba MC. Heeh. Gue menang. Terus ada guru kita tuh Imam Warrior. Oh, Mas Imam, juru kunci. Guru kunci. Dia bilang, Ajis lagi nyari temen buat ikut Mama Mia. Bukan Mama Mia. Ini apa namanya? Aduh, lupa gue. Jadi temennya artis gitu juga apa sih namanya? Ini iya benar yang di Indonesia kan? Iya, Iya. benar. Jadi bukan Mama Mia, apa namanya dulu ya? Rising Star aja. Ya, pokoknya Star kayak itulah. itulah. Ah, yang banyak temen. Nah, dia, Ya, Anda diajak ya, ente ya. Direkomendasi sama Imam, sama Mas Iya. Imam udah ngobrol-ngobrol-ngobrol, gue nyanyi apa segala macam. Pertama kali gue ngelawak PRJ tuh. Di PRJ. Gue gak bisa ngelawak. Berapa honor lu pertama dapat di Wah PRJ? gede, Pak. Berapa duit? 75. Waduh, gede. 5 ya dulu tuh. 75.000. 75.000. Tahun berapa tuh? Tahun sekian. Wah, Terima kalau- kasih. Kalau 2014 75 menurut gue sih kecil. 75 oh. Iya. Pertama gue nge-MC malah dulu gue gocap. Udah dikit amat. Dibayar pakai itu, pernah pakai makanan. Serius, gue nggak bohong. Iya, kira gue bohong. Gue pernah dibayar pakai ini, jadi acara arisan ibu-ibu tuh. Ah. Ya pengen banget gitu karena ngeliat gue lucu kan. Iya. Deh, MC boleh nggak, Mas? Boleh. Ah. Berapa ya budgetnya? Aduh, saya nggak tahu, Bu. Saya Iya. nggak pernah bayar apa dibayar Ah. untuk MC. Ya udah, saya nggak bisa ngasih juga berapanya. Ah. Mas nggak dikasih nominalnya. Ah. Saya cukup kasih ini aja dah. Kasih makanan. Capcay, nasi, Indo, apa bihun goreng. Sembako, sembako. Iya. Dulu saya dulu kayak tukang masak di hajatan. Teleponnya ah. Itu jadi awalnya yang sini bayar pakai sembako ya. Oh, pakai masakan matang. Oh, Wah, break gitu. nih, ajannya kencang. Kita break dulu ya, Bro Nay, ya. Nah, kita mau lanjut lagi nih. Jadi tadi Bray, si Jabi udah cerita. Jadi waktu saat kebentuk grup Ame Aji sama Bopak itu. Ketemunya nggak sengaja sebenarnya. Nggak sengaja. Ya. Tapi sekarang masih komunikasi kan? Masih. Masih. Tapi sebelah kanan doang. Belakang doang. Kiri udah hilang. Sebelah kanan doang. Kiri udah punya kehidupan sendiri. Iya. Dan tadi ada sempat melihat ke dalam sih waktu ente foto-foto sama grup ya, dulu foto grup yang bertiga ya. Ada udah ngebaca dari apa, ngebaca nasib foto itu aku udah baca, udah baca, Pak. Oh. Iya. Ente kan foto sama bopak itu Selalu rapet. Selalu rapet. Iya. Teman ente satu renggang. Nanti ente udah baca nih, nggak bakal lama sama ini satu ini. Iya. Iya. Dia punya kehidupan sendiri lah. Nah, iya, tapi kita doain biar dia sehat ya. Sehat lah. Iya, amin. Sebenarnya dia baik, cuman hatinya belum terketuk untuk bareng-bareng. Oh iya, benar. Kalau Ajis orangnya baik dari dulu kan. Iya. Secara potensi ente udah punya karakter masing-masing, udah beda-beda. Cakep itu kalau dipadu-padankan ya. Nah, nanti kan bahasanya. Oh iya, yang buat ngomong kan. Pandan itu, Pak. Anda aja ngomong anda nggak ngerti, Pak. Padu padan itu apa? Padu padan itu maksudnya kita harus jalan bersama. Padu. Padu. Padu itu artinya bersama-sama. Sama-sama. Padan? Padan itu wangi. Oh, jadi padu padan? Jadi kalau bersama-sama kita akan harum. Coba itu. Nih, aduh, ada makan nih ketannya ya? Makan, makan. Ikan ketan tuh dari mana asal ini? Itu juga nggak tahu di mana. Udah 2 bulan kan? Enak masih ya? Nah, ini kita disajiin, disajikan ya. Atau pakai gula bubuk. Jadi Iya, enak. Jadi cocok enak. ya? Iya. Gula bubuk. Iya, Gula kalau gula halus. pasir. Yang enak lah. Ah, ente belum nyoba. Yang enak tuh ketan, campurnya kacang. Sambal kacang. Sambal kacang. Gitu, tuh enak. Namanya itu ketan urap. Nah, ini sebenarnya kalau ketan ini asli orang Betawi apa orang Jawa? Kalau di Jawa namanya bukan ketan ini. Apa? Jadah. Maksud lo? Iya, bener tanya nih. Jadah. Jadah. Kalau di sini ketan. Untung ente nggak bilang awalnya haram ya. Haram jadah. Jadah. Ketan urap. Jadi Bray, di rumah Jabrik ini masih dilestariin lah. Kata-kata zaman dulu ini. Ya. Suka sesuatu yang klasik. Iya. Makanya dia punya bini klasik nggak? Yang nenek-nenek gitu klasik. Sekarang nenek udah nggak ada ya. Klasik banget, Pak, nenek aneh ceper. Jam mana jam dinding. Jam dinding. Mereknya Junghan, tahun itu tahun 39, 1939. Ente nggak punya? Punya tuh. Oh itu. Yang bunyi dong. Oh, dong. Itu Junghan. Junghan. Punya adek nggak Junghan? Apa? Siapa nama adiknya? Jumhir Jumhir. Ayo benar, Pak, ya? Bener. Nah, terasa. Jadi kalau udah suasana begini nih, nih pintu ini yang namanya Gebyok. Gebyok. Kita minumnya kayak gini nih, tuh. Udah terasa di desa. Kan main. Filosofinya gitu tadi. Iya. Ya, jadi dia harus melunduk. Oh gitu. Iya. Jadi gebyok ini kenapa tingginya nggak boleh tinggi dari pala? Ngepas biasanya, ngepas sama pala. Pas sama pala. Jadi biar kita tuh Assalamualaikum. Assalamualaikumnya nunduk. Nah, ini kaki kita melangkah kan. Nah, kaki Jangan kita main lonong aja Nah, kalau iya. sama orang. Jadi kaki kita tuh agak sedikit ngangkat. Angkat terus sebelah yang kanan. Yang kanan. Nah, ini tangan masuk, pala kan nunduk. Nunduk, Sini, Pak. iya. Ya, itu Keren ya. filosofi. Itu walaupun di rumah kita nggak ada kayak begini ya, harus kita terapin kayak gitu, Bray. Tapi itu kan dasar dari, berarti kan budaya kita memang gitu. Jadi kalau kita nyelonong aja nggak pakai assalamualaikum, kaki melangkah, songong. Benar. Nah, ini asbaknya ente. Ah, asmat, ini dari asmat. Oh, asma. Keren loh. Tuh. Kenapa sih harus jongkok begini? Hah? Kalau diri dia kencing. Iya. Dari asmat, Pak, nih, Pak. Iya. Ah, kapan ke asmat? Belum, rencana doang, baru rencana. Hebat lo, Bray. Jadi Jabrik ini belum ke asmat. Leluhurnya udah datang kemari. Udah datang. Udah datang. Karena tuh, kalau anu tuh seneng yang ini, yang klasik-klasik gitu. Kayu, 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 kayu. Oh, kayu. Nah, di sini kan kayu nih. Rencana rumah ente udah rumah kayu semua nih, nggak tembok. Enggak tembok tuh, ane bongkar, Oh. ane bikin kayu. Ane pun nyari di mana, nyari rumah baru. Coba itu. Kalau kayu tuh natural. Betul. Nah, kalau depan rumah itu pohon bambu, bambu kuning. Ini bambu kuning ada ininya ya, Ada ada filosofinya fungsinya, juga. Filosofinya. Itu filosofinya. Jadi bambu kuning itu bambu kuning yang kecil ya. Ah, untuk ngusir setan ya? Bukan. Kalau buat ngusir setan berarti ini pergi dong sekarang. Enggak, justru aneh mengundang, mengundang jin kan itu. Oh, jadi kalau bambu kuning itu untuk Untuk ini supaya terkesan kalau dia tertiup angin nih suara Daunnya? Ah, itu yang enak, Pak. Oh, jadi nggak ada arti apa itu Nggak, ada? Emang enggak. Oh, anda pikir ada Emang arti. kalau tertiup angin dia Itu suara daun. Suara saya, Pak. Jadi meskipun itu filosofinya, biarpun dia umurnya selama apapun, dia akan kecil itu bambu kuning mini ini. Nggak gede-gede, nggak pernah Nggak. gede. Jadi prinsipnya manusia itu memang begitu. Oh, ada artinya juga nih, bambu kuning. Rumahannya semua ada ininya, Pak, makna. Wah, bray. Ente. Jadi gua nggak salah kalau ngomong kemarin loh. Ente kalau apa Jadi pintu tadi udah ada artinya, Makna. ya, maknanya. Kalau bambu kuning apa maknanya? Bambu kuning itu di saat kita masih kecil, isi di dalam pikiran kita udah banyak, jangan sombong, tetap aja merasa diri kita kecil. Oh gitu. Betul, walaupun terterpa angin dia slow. Slow. Karena daun-daun yang di pinggir dia itu yang melindungi dia. Nah, jadi filosofinya apa? Banyak-banyak bersahabat. Suatu saat nanti kita susah, temen kita yang melindungi. Oke. Oh, dia ngarang loh. Kalau bangku goyang apa, Pak, filosofinya, Pak? Aku Maknanya. Maknanya itu hidup itu kalau udah di rumah, jangan penat. Oh, jangan penat, Iya. di bawah santai aja. Bawa santai. Kenapa sih bangku goyang terus ke depan belakang? Kalau kanan kiri, kanan kiri. Iya kan? Bangku goyang ini. Burung juga. Oh ya, ini ada macam-macam burung, Bray. Ada burung Cakrawong. Corowo, burung beo, burung Ceblak ciblek. Ciblak-ciblek ya. Ini banyak burungnya. Nah, kalau untuk burung beo dulu deh. Iya enggak, ini suka doang. Suka doang. Itu dia bisa ngomong. Kalah lu manusia sama beo. Beo ngomong apa sih? Kalau anak kecil cuma di tangting tangting Tang, tata tang, tata. apa? Kalau beo, Beo assalamualaikum 6 juta, Pak. Ah, yang benar. Maksud lo? Gila, mahalan beo merkorok. Iya. Beo. Jadi, beo itu cuma assalamualaikum 6 juta. Assalamualaikum. Ngomong. Iya. Lah, bukannya sama main ini Cicorowo? Kebo, beda. Oh, Jalak Kebo ya. Jalak Kebo sama juga. Kalau Cicorowo itu apa filosofinya, Pak? Cakrawala itu burung endemik asli Indonesia. Oh gitu. Dilindungi nggak sih? Kak? Enggak. Ini dilindungin. Iya, dilindungi kakak dia. Kalau nggak dilindungin dia bebas kemana-mana. Tuh katanya bener nggak sih, Brik, kalau orang yang punya burung, pecinta burung nih, udah punya cicoro, berarti dia kelas udah kelas atas dah. Bukan kelas atas, maksudnya kalau kita pencinta burung, ya cakrawala itu tingkatnya kalau sekolah tuh kelas 1. Kelas 1. Kelas 2 murai. Iya. Murai batu. Kelas 2. Udah kelas kelas, 3 iya. kesini sini sini bro lovebird gitu. Tapi tergantung lah. Pemula lovebird lah, pemula mah ya. Kenari. Oh, kenari. Kenari. Kalau di rumah ada burung apa? Saya sih burung nggak pernah saya taruh kandang. Wah, Lalu saya bawa. Gitu. Wah, keren lu, Bapak. Iya. Jinak itu jinak. Oh, jinak, Mas. ngikut. Kalau istri lagi di sono dia maranin. Astaga, Iya. udah hebat burung Bapak. Hebat burung saya mah. Paruh, berparuh dia, berparuh. Ada jengger dikit. Oh, bertelur doang. Bertelur doang. Udah nurut loh. Jinak ya? Jinaknya sama istri saya. Manggilnya cuma gini. Daripada nyokok doang. Jumat. Iya. Aduh. Tapi hidup memang harus penuh filosofi, Pak Oni. Iya. Kenapa sih kalau ngerokok tuh harus begini? Hah? Kalau ngerokok harus begini. Iya, kalau misalnya Nih. Ya iya, kalau ngerokoknya gini muat. Kecil, kecil keluar. Kecil keluar. Lebar nggak keluar. Apa? Kecil keluar, lebar. Sempit, sempit keluar. Sempit ini nggak berhubungan sama burung walaupun tadi Nggak ada ya? Sempit keluar, Lebar nggak bakal. lebar nggak keluar. Apa ya? Apa? Kentut kali ya? Bukan. Apa dong? Orang beludak. Kok beludak? Ya, sempit. Keluar ya? Nanti gimana? Benar. Tapi Bapak nggak ngerokok ya? Hah? Nggak ngerokok ya? Enggak. Rokok doang biar sakit. Tapi ngajak-ngajak, tur ngajak-ngajak. Nah itu ya. Nah itu tuh. Tolong, Dedek. Tuh. Oke, Mas. Ya. Buset, sekarang. Ya, Bray. Pokoknya hari ini gua udah ngobrol-ngobrol sama Apa Jabrik. bedanya hantu luar negeri sama hantu Indonesia? Oh iya. Oh, Bapak kata saya. Iya, ngetes. Mentah saya turunan. Kalau hantu luar negeri sama hantu Indonesia sama-sama hantu lah. Nah, sama-sama hantu kan? Iya. Kenapa di luar negeri nggak ada pocong, di sini ada? Kenapa di luar negeri nggak ada pocong? Iya, di sini ada pocong hantunya. Kenapa? Waduh, itu sampai sekarang belum ketemu jawaban itu. Nyerah. Nyerah. Karena kalau di sana dikubur pakai jas. Ini kayak kapan?